Tere, head sõbrad! Nüüd siis jätkame teise osaga ja teemadel sõda ja julgeolek. Ja nüüd, kui me räägime nendest streikidest, mis üle maailma toimub Eestis, on see õpetajate streigi näol. Ja me muidugi saame aru sellest, et see ei ole ju mingi tühise 10 000 miljoni või tähendab 10 miljoni pärast, vaid see on, no nagu mina näen, et võib-olla kõik ei näe seda, ma ei eeldagi, et kõik näeksid. Et see ei ole nii sama üks streigikene, vaid see on Jumala liikumine. Kuidas Jumala liikumine? Jumal on ju rahu Jumal. See on Jumala poolt alustatud liikumise uus faas, mis areneb edasi ja seda ei saa enam peatada. Nimelt õiglane ja avalik vastupanu kurjale agendale, mis on oma haaret kaotamas tegelikult. Ma jah, on räägitud meedias, ja. Et see nüüd meeleavaldus võib siis vallandada ka uued meeleavaldused. Ja see tähendab, et meie ei saa ka nagu, võt, me ei saa inimesi vägisi, nagu sa ütlesid, ka Jumala juurde tõmmata. Me ei üritagi, me ei peagi tegema. Me ei ole selleks, et tõestada, et Jumal on olemas ja Jumala kun. Me ei tõesta. Lihtsalt Jumal tahab midagi teha, mis inimesi veenab, et ta on Jumal, sest tema on võimeline tõestama seda, et tema on Jumal. Ja meie kristlastena oleme nagu uue üleskutse ees veel julgemalt, seista selle eest, et Jumala plaan saaks ka Eestimaal täidetud, sest Eestimaa on ju meile antud. Meie ei pea vastutama Ukraina rahu eest või millegi muu eest. Meie vastutame meile antud territooriumi eest. Kui me kord seisame Jumala eest, ta ei küsi, et mis sa selle rahva taastamise või hea jaoks tegid? Riigi ülesehitamise jaoks tegid, vaid mida sa tegid selle territooriumiga, mida ma sinule andsin, eks? Kuidas sa vastutasid selle eest, mida sa tegid selle jaoks ja selle pärast me peame seda tegema ja nii et mina väga toetan õpetajaid, mina kõik seda, mida ma näen, see ei ole lihtsalt, et nüüd hoiame sellest eemale ja Jumal töötab oma sõna kaudu. Ja ma olen tähele pannud, ma olen näinud ju palvevastuseid, eks ju ka, ja Mart teab seda ka. Me oleme ju palunud, see ei ole nii sama mingi tühjad palved või me oleme väga kriitilistel, ajaloolistel hetkedel olnud koos. Eks no, me oleme teinud süstemaatilisi palveüritusi ja teeme neid veel. Me näiteks kavatseme nüüd ka enne vabariigi aastapäeva teha suurema palve ja ülistuse palve teenistuse keset Tallinna, suures Tallinna kirikus. Selles, just nimelt sellepärast, et neid asju, neid Jumal saab sündmuse juhtida. See, et see madin tuleb meie õuele või küsimus on sellest, ta võib meist kergelt üle minna, ta võib meist ka peaaegu mööda minna, aga ta võib ka niimoodi minna, et meist, kui ta siit tätsa läbi läheb, siis ei jää siin, siis ei jää midagi. Meie saame uskuda ikkagi seda, mida Jumal on öelnud, et Eestis tõuseb kivi, mis purustab koljati, aga selleks peab koljati ennast ilmutama. See tähendab ähvardust. Ja üks huvitav asja, et miks see Hän Kunneman nimetas Eestit? Miks siis Kim Clement, kes ka Eestist, juba ta läks taevasse, ütles, et Eestis tõuseb kivi. See ikkagi tähendab ju ka kriise. See ei tule nii sama rahumeelsest olukorrast, et kivi tõuseb. Ja et see tähendab seda, et ma olen ka nõu küsinud minule usaldusväärsetelt profetitelt, et mida see Hän Kunnemani, mida ta mõtleb selle all, et kui ta nimetab seal Iraani ja Eestit. Ja siis Hän Kunnemani ütleb niimoodi. Ma mainin ära, et see on nüüd selle uus aasta öösel siis profeteeritud ja seal on nagu siis need 5 või 7 punkti, mida ta ütles, et mida siis jälgida järgmise poole aasta jooksul. Ja ma küsisin, et mida siis me Eestina teha saame, et mida see nüüd Eesti jaoks tähendab. Vaata, ta ütleb niimoodi, pange tähele, sellel aastal saab olema palju märke. Ma teen selle avalikuks Iraanis. Vaata, see on sümboolne natuke. Mida ta avalikuks teeb Iraanis? Iraanis on midagi, mis on peidus, mida Jumal paljastab. Ta teeb midagi Iraanis avalikuks. Edasi, ma paljastan selle Süüria pinnasest. Mis asi see võib olla? Jälgime lihtsalt. Ja ma raputan seda Eestis. Ma toon selle päevavalgele Ukrainas. Nüüd ma küsisin nagu, et kas selle inimese käest siis, et kas sa saad selgitada, mida see tähendab. Ja ta ütles niimoodi, et see tähendab seda, et Euroopa Liit kasutab Eestit ära, seda Eesti enda nagu päästmiseks või et Eesti on ju see piiririik, eks ju selle NATO piiririik. Ja ta kasutab ära ta selle kurjuse kuidagi, ta nägi seda niimoodi, et ta põhjustab seda, et see Eesti võtab selle kurjuse vastu. Vaata, et see kuidagi siin Eestis saaks jala maha. Nii. Aga Jumal võtab ja raputab seda. Et kõik näevad seda. Ja see on see, kust lendab see kivi,
mis purustab Koljati pead. Ei maini ei Leedut ega midagi muud, aga just Eestit. Et tema nagu selgitas seda niimoodi, et nüüd see meie tuttav siis, mitte nüüd see, kes seda profeteeris. Sest me tahame nüüd seda jälgida, et palvetada jätkuvalt, nagu sa Mart ütlesid, et teil on see üritus ja see on väga hea. Ma tean, et neid üksusi on väga palju, kes praegu palvetavad. Meil on palve kett iga päev, 3 korda päevas. Seal on kuskil 50 inimest, kes palvetavad. Ja meil oli ka meie koguduses enne seda aasta algust nädalaega palvemaraton iga päev kogunesime. Ja see palve ei ole peatunud. Ja nüüd ka kui kõik kogunevad võt sellisel moel, siis see on väga võimas jõud, mis aitab, mis siis paneb Jumala sekkuma. Jumal sekkub. Me vajame sellist sekkub. Nagu rahvuslikku meeleparandust. Ja aga see ei tule enne, kui rahvas saab aru, et seda on vaja. Ja teine asi, nad peavad, ma tahaks väga selgelt öelda, et me ei soovi, et rahvas tervikuna muutuks hüperreligioosseks. Pigem ma tahaksin, et nad muutuvad rohkem nii-öelda nagu maa peal, ikka kahe jalaga maa peal olevaks kui kunagi varem, et me peaksime välja tulema nendest pette kujutelmadest ja sellest meedia poolt agaralt toetatud mullist. Meil on tegelikult loodud üks tehisreaalsus ja tegelikult meiega on juhtunud see, mida üks vanatestamendi prohvet ennustab nende rahvaste kohta, kes Jumala vastu hakkavad, et nad joovad oma enese verd ja on purjus sellest arvud, et nad on kõige kavalamad, nad söövad oma enese liha ja on uhked selle üle, et vaadake, mis me teeme. Et sisuliselt me oleme nagu olnud inimesed, kes saevad seda sama oksa, millel me istume ja noh, uhkeldavad sellega, et vaad, kui edukad meil läheb hästi, vaad, kui palju me juba oleme saaginud. Aga selle tulemus on varem ja hiljem üks kukkumine ja meie palve on olnud, et see kurjus näitaks oma tegeliku nägu. Ja see on nüüd hakanud juhtuma. Ja paljastused tulevad. Just, et ta paljastuks ja et inimesed näeksid, mis see on ja teiseks, kes see on ja kolmandaks, kust kaudu see tuleb. Sellisel juhul muutub võimalikuks, kui paljastuvad need niidid, millega seda on tehtud, muutub võimalikuks selle kurjuse annuleerimine. Sellepärast, et siis paljastub muide tema tegevuse ebaseaduslikus. Ja see tähendab, et see kogu see ütleme, kurjuse arhitektuur vajub kokku. Ja siis on võimalik teha midagi, mis on teissugune. See on võimalik luua teissugune tulevik. Ja veel kord, mina tahaks väga selge avalduse teha. Mina ei taha kedagi sundida mõtlema ja nii nagu mina mõtlen. Ma arvan, et inimene on vaba tegema oma valikuid. Ma arvan, et Jumal on olnud igale inimesele vabaduse teha oma eluga kas seda või teist, kas teenida teda, otsida valgust ja tõde ja puhtust ja õigust või minna teha kurja, olla rüve, teha mida iganes. Lihtsalt Jumal ühel hetkel tuleb ja põhjustab, et lahutab. Aga siis peab ka leppima tagajärgedega. Just. Ühesõnaga, et ta peab, ei ole niimoodi, et ma teen, mida mina tahan, teen kõike seda, mis teda vihal ajab, nii-öelda torkan talle nagu karule okkaid ninna ja siis olen hämmastunud, kui karu mul ühe käpahoobiga soolikat puu otsa lööb. Et ei maksa, ta ütleb isegi Jeremia raamatust, et miks te, ma ju ütlesin teile, mis, kuidas asjad käivad, miks te teete sellised asju, et ma pean teid hävitama. Las oda profeti ütlema, et te ju teete seda ja seda ja seda ja seda ja kui ma loen seda, just kolmapäeval lugasime piiblitunnis analüüsisime, aga need on üks ühele samad asjad, mida meie oleme teinud siin. Ja ma mõtlen, et kuidas ma saaksin seda seletada inimestele, kes neid otsuseid teevad. Jah, inimestel on vaba taha, aga sellel on ju Jumal hoidku tagajärjed. Kui sa visked kivi üles, see ikkagi tuleb alla tagasi. Nii nad õpivadki, kui see kohtu otsus langeb, siis teisti õigust ei õpi. Mõnedele nii on kahjuks. Kunagi oli üks teatrietmus, et kuidas seletada pilte, et surnud jänesele. Et ma tunnen, et me oleme jälle nagu selles hetkes tagasi või selles teatrietenduses tagasi, et noh, siis see oli inseneeritud, eks ole, mingitest muudest asjadest, mille ühiskonnas paasju kui aktuaalsed olid. Aga noh, põhimõtteliselt me võime seda olukorda kirjeldada jällegi niimoodi, et kuidas seletada pilte surnud jänesele. Aga selle profeteeringu juurde tagasi tulles, siis noh, see võib esmapilgul nagu kuidagi kõditada meid, et ooo, et meie oleme nüüd see kivi ja see, mis teeb midagi, et me oleme Eestis, me oleme nagu nii tähtsad ja kõik, et meil oleks just kui nagu selle profeteeringu järgi mingisugune missioon, aga me peame selle, mida mina nagu näen, et noh, eks Jumal muidugi juhib kogu seda protsessi, aga noh, selles mõttes ma kuidagi ei
lähe selle peale kuidagi ärevaks ega paanikasse või rahutuks. Et aga siiski, noh, me peame ikka vaatama, et me kogu selle missiooni käigus, mis Jumal on meie peale pannud, olla see kivi ja olla see, noh, nii-öelda maailmas, noh, tervikuna niimoodi esile toodud ja tähtis, et me ise riigi ja rahvan alles jääme. Täpselt. Ja minu mõelest üks Eesti poliitika peamise sihti on see, et igal juhul vältida mingit järjekordset Eesti rahvusliku genotsiidi. Et meiega ei juhtuks siin seda, et vaenlane oleks nii nagu eelmine kord, kui nad siia tulid, et neil võiks olla vaba voli käia kvartalist kvartalisse majast maja ja hävitada tappa nii palju, kui neil seda kutsub. Ja teine asja on see, et noh, mida mina nagu olen mõelnud, on, et me sina vist puudutasid saate algul ka seda teemat, et me oleme ju olnud tegelikult noh, ikkagi võõraste sõdade tallerma kogu aeg. Et see ei ole olnud niimoodi, et noh, et meid keegi üks ründab. Meil on ikka niimoodi olnud, et näiteks kaks võõrast osapoolt peavad oma sõda meie pinnal. Ja võtavad ühe perekonna poja siia poole ja teise poisi teisele poole sõdima. Et ma arvan, et noh, me oleme sarnases olukorras võime olla, noh, kui me räägime sellest sõjast, mis võib meid tabada, siis tegelikult me oleme järjekordselt selles olukorras, kus ja võt, seal me peaksime, noh, miks me oleme räägime kogu aeg hästi palju viimasel ajal ja noh, see tegelikult ongi selline väga võib-olla kõige põhilisem asi, mida me peaksime nagu silmas pidama, on see rahvuslik ühtsus või see ühtsus, et need lõhed, mida on siin noh, nende viimaste aastate jooksul külvatud täiesti pseudoteemadega. Et ja noh, see on see, kuidas kuri on siin toimetanud. Et me peaksime nendest teemadest, me peaksime nagu need lõhed ületama selle pärast, et kui see olukord jällegi meie maale tuleb, et noh, meie võitleme muidugi alati oma eksistentsi eest, eks ole, täpselt nii ühe pere pojad võitlesid meie eksistentsi eest üks ühel rindel ja teine teisel rindel ja noh, pärast siis, kui kõik oli lõppenud ja koju tagasi tuldi, siis kas saadi sellest üle või ei saadud sellest üle, et noh, kuidas kusagil peres oli, aga noh, see on see olukord, millest me oleme riigi, me oleme nagu rahvana läbi tulnud korduvalt ja me võiksime nagu sellest praegu vaimselt õppida, et me teame, et see olukord võib tulla, eks ole, pooleteise aasta pärast, kahe aasta pärast või kolme aasta pärast, kuidas neid meile lubatakse, et me selleks ajaks oleksime endale rahvana selgeks teinud, kelle sõda see on, mis roll on meil selles ja kuidas me sellest peaksime niimoodi välja tulema, et me riigi ära, et me nagu rahvana ellu jääme ja siis noh, vaatame pärast, kuidas selle riigiga on. Täpselt ja teine on see ka, et minu mõelest selleks on vaja nagu teatud ühtsuse teket. Sa ütlesid teadliku vastuolude või lõhestatuse ületamist. Ja minu mõelest meil on ainult tuleviku siis, kui me üksteist tegelikult aitame. Kui me jätame selle kõrvale, noh, et me ei usu seda narratiivi enam, et eestlane on selline tige ja vastik ja kui koer kakab naabri treppi peale, siis ta ei lähe ära koristama seda, naabrile ei ütle ka, aga piilub kardina vajalt, kas naabri astub sisse või mitte. Ja sõnaga, et ei ole, me ei ole sellised. Ma näen piisavalt palju inimesi, kes tulevad ja sirutavad oma käe aitamaks inimesi, kes on neile täiesti võõrad. Kellegi põleb maha maja, neile aidatakse uus kodu tekitada. Ma vaatan, kuidas inimesed annetavad siin vähiravifondidele igale poole asjadele. Inimesed sirutavad käe teiste poole, kellel ei ole võimet ennast ise aidata. Ja ma ei usu, et meil on tulevikku väljapool niisuguse asju. Ma usun, et me peaksime lõpetama ka sellise propaganda, et me oleme igal juhul 100% väljasurev rahvas. Ei ole. Me olime põhjasõja järel, olime peaaegu, et välja surnud ja me tulime siihki tagasi. Ja täpselt samamoodi me saame ka praegusest olukorrast välja tulla ja nii edasi. Ma ei usu, et me saame tänases maailmas ennast teha nii-öelda monorahvuselisest rahvusriiki, tähendab, et meil ainult eestlased elavad ja kõik teised lähevad siit kuidagi ise kuidagi vabatahtlikult ära. Ma seda ei usu. Aga ma usun, et eestlus, eestlane olemine, eesti kultuur, eesti keel ja kõik muud sellised asjad, need saavad siin alles jääda ja need saavad tugevneda. Aga selleks on meil endil vaja väga selgelt nagu endale aru anda, millised mõttemudeleid me järgime. Et kelle, kui me kuuleme nagu Buratino jutus, kui sa kassi ja rebast kuulad ja võtad nemad omale nõuandjateks, eks ole, siis nad viivad sind lollide maale.
No ilmselt peab ka mingisugune raputus toimuma, et see rahvuslik, et me oleme sellega kõik nõus, et meil on vaja sellist rahvuslikku ühtsust, rahvuslikku meeleparandust, aga nüüd kuidas sinna jõuda, kuidas see, et ilmselt mingisugused raputused peaksid... Mis pane võtavad jalad, et me võtaksime jalad kõhualt välja. Ja et see ongi see koljad, see raputus, et kuule, et me peame nüüd midagi ette võtma. Ja see teeb ühtseks ka. Sest nagu ma enne ütlesin, et meil on väga lõhestunud hetkel tegelikult inimtasandil. Jah, niimoodi me oleme tegelikult väga abivalmis ja nagu sa ütlesid ka, Mart, et me annetame, tuleme alati appi. Aga nüüd ütleme ka poliitilisel tasandil ja me oleme väga lõhestunud. Aga siin on, mina mõtlen tõle... Ma ei talu vaadata need laulupidasid, pidusid. Me näeme, et inimesed on lauluväljakul koos sadade tuhandetena. Laulame pisarsilmida, lendab mesipu poole ja mu isamaa on minu arm. Ja siis läheme ja võtame vastu Toompeale järgmise seaduse, mis hävitab meid, meie olemise, ise olemise ja kõige selle aluselt sõnaotuses mõttes. Et selline jama peab nagu ära lõppema. Jah, see sirkus peab ära lõppema tõesti. Jah, no selles mõttes ma natukene, ega laulupidudel isenesest ei ole ju mitte midagi äda, see on nii tore. Nad on sündinud ju tegelikult usklike inimeste algatusel, eks ole. Jah, aga ma mõtlen isegi, et lihtsalt selline... et needsamad inimesed just et ühesõnaga needsamad inimesed kes seal õõtsuvad koos teistega kaasa ja Eesti värk eks ole ja lähevad oma officesse ja siis teatavad kogu rahvale et eestlasi ei olegi üldse olemas olnud kunagi see on mingisugune konstruktsioon sotsiaalne konstruktsioon ja keegi kes viitsib laevalt välja maha astuda ongi sama palju eestlane kui sina tähendab et selline jama ei ole söödav Ja vaateks me kõnnimegi nagu noad era peal, et kogu selle, noh, kuidas me siis suhtume, et noh, nagu sa ütlesid, et eestlane, kuidas sa defineerisid siia, et noh, et kuidas võib eestlast defineerida, et kas me oleme siis, noh, kõigepealt see võitlus käib avatuse ja suletuse ja tigeduse ja lahkuse. Me oleme me rehepapid, kes virutavad lõpuks ise endalt, eks ole. Jaa, ei, noh, selge see, et eks see kõik on esindus, see on tõesti normaalne, eks ole, et kõik need omased ongi nagu esindajad, ega me ei saa olla, eks ole, 100% lahk, eks ole, või 100% suletud ja me nagu ei tohi, et me peamegi käima nagu noad era peal, et noh, ka need sõjad, mis meil on ju olnud, et ega siis me ei ole nendes sõdates ju, kuidas mõtled, monorahvusena võidelnud, eks ole, võidelnud mingisuguse asja eest või kellegi vastu, vaid siin on olnud teisi ka ja tegelikult selles olukorras alles selgubki tõde, kes on meiega ja kes on meie vastu, aga enne seda, on äärmiselt vastutustundetu, ka ütleme riigivalitsejate poolt, eeldada, et iga üks, kes siia tuleb, on sõber ja kui läheb asjaks, siis nad võitlevad meiga samal poolel või on sama meelt nagu meie. Et paraku ajalugu on näidanud ja ka praktika näitab tõenäoliselt ka tulevikus, et see ei ole kohe kindlasti niimoodi ja see tõde, kes on meie poolt ja kes on meie vastu, selgub selles olukorras, et kas need inimesed, keda me oleme arvanud, et me eksisteerime nendega praegu rahumeelselt kõrvuti, ei tule olukorras, kus on kõik on laiali lagunenud, ei tule näiteks, eks ole, ja sinu koju ei lase sinu peret maha näiteks. Või teine olukord, eks ole, teine selline arvamine, eks ole, et nad on kõik hirmsad vaenlased meil on ju a priori, et võibolla näiteks see sama teisest rahvusest naaber peidab sind oma keldrisse ära, kui sinu järele tullakse. Et noh, et ega meil on ajalus olnud seda teiste tükki kolmandat ja ega see tõde selgubki ju selles olukorras. Ja muideks ma ütleks, et nüüd seoses, kuna ma olen abistanud ukrainlasi siin, kes on siis Eestisse jõudnud ja olen lähedalt kokku puutunud, siis tegelikult ma võin öelda, et seal on väga palju mitte ukrainlasi, nii et meie viies kolonn sai kindlasti täiendust. Et see on üks asi, mida võib-olla on natuke alahinnatud, et ei omata seda tervet pilti, mis tegelikult toimub. Et see on ikka päris, kui ma siin olen nagu suhelnud ja kuulanud, on ju neid suhtumisi ja lausa Eesti riigi vastaseid, eks ju. Ja need samad ukrainlased, keda meie aitame, eks ju, oleme nii-öelda otsustanud siin abistada. Ja siis on ikka päris nagu hirmus tunne, et
mida me teinud oleme. Et meil on see viies kolonn siin ilusti sees. Aga mina usun, et nendel asjadel on lahendus ja ma olen Muunikaga väga nõus, et me tõesti hädas tunned, kes on sõber. Ja meie ajalugu näitab, et mitmed vene nimedega inimesed on meie rahvuskangelased täna. Võtame Kuperjanovi näiteks, eks ole. Ja igasuguseid muid tüüpe, nii et ma olen mulle endal palju eri rahvustest sõpru ja ma ei ole kunagi teinud rahvusalusel nendel vahet. Pigem, kas me räägime ühte keelt ja kas me saame need asjadest enam-vähem nagu ühtemoodi aru. Ja ma küll usun seda, et ainus viis tegeliku rahu tuua on see, kus see rahu tuleb nii-öelda Jumala läbi meie seest ja sirutub kaas inimese poole. Selles mõttes, et ükski poliitiline agenda seda ei too ja ei ole ka selge, et on ka selge, et et sõjaga saab saavutada ühte või teist, aga nagu keegi ütleb, et mõõgaga võib palju teha, aga mõõga otsa ei saa istuda. No maiseid, vaata, need on vaimsed probleemid, eks ju, vaimsed põhjused ja neid sa maiste vahenditega ei lahenda. Et need on ikkagi vaimsed asjadega lahendad ja see kajastub ka siis maises. Et kõik see eestlase mõtteviis, mis on olnud selle orvu ja orjameelne, ja see on ju põhjustatud sellest samast, mis ma enne rääkisin, eks ju, vaimse maailma nendest, mida siis palve läbi saab ennaldada. Ma mõtleks selle, et ma lahutaks kaks asja ära. Esimene on see, mida kogudus peab tegema. Ma ei paneks seda ülesannet mitte kellegi teise peale. Ma ei eeldaks, et inimesed, kes ei ole usklikud, kes ei ole, ei tunne Jumalat, ei tea midagi. Ma ei saa nüüd kohustada käituma. Kui neil mingi eetika on, mingi ausus, hea seegi. Aga teine küsimus on see, et mida tavaline inimene võiks teha, on ta siis kristlane või ta ei ole kristlane. Kristlased peavad loomulikult tegema seda, mida nemad peavad tegema. Sellest me juba rääkisime. Aga mida iga üks meist peaks tegema, on see, et me peaksime tegelikult ise ennast valmistama konfliktiks. See tähendab, et me peaksime mõtlema, et mis siis saab, näiteks kui minu ilus maja, ma ei tea, põleb maha, saab pommitabamuse. Kuhu ma siis lähen? Kas mul on üldse, kas mul on seljariided? Näiteks täna on väljas 5 kraadi külma, kui me seda teeme, saadet salvestame. Aga näiteks, kui on 15, kas ma saan metsas hakkama? Kas mul on telk magamiskott, on mul riided, millega ma saan seal ellu jääda? Enamusel ei ole. Kas mul on näiteks kasvõi sellised jalatsid, millega ma saan päev otsa metsas olla? Sest need ilusad saapad, mille peale on kirjutud kutsi või midagi muud ilusad, nad on asfaltil käimiseks ilusad ja kenad võivad moekad olla, aga nad on totaalselt ebapraktilised ellujäämise senaariumis. Et kas mul on tegelikult mingisugunegi valmidus niisugusteks ülesandeks? Kas mul on näiteks, on mul mingisugune, ma ei tea, matkapliit, millega teha süüa või on mul kodus, näiteks kui mu keskütte ära kaob ja nii edasi, on mul mingisugune pisikene pursuika kas või millega ma saan kas või süüa teha endale. Ma olen olnud just mingisuguses Peetri tänava või Peetri rajooni uues majas, kus kõik on elektriga. Elektri oli 3 päeva ära. Ma ei saanud tassi sooja teedki teha. Mitte midagi ei ole teha. Elektrilist ei ole. Aga elektri võib ära minna näiteks 5 kuuks. Ja kui ta juhtub külmal ajal ära minema, mis siis vend vähkeks ole? Et me saame täna tegelikult väga palju teha selleks, et meil oleks mingisugunegi vastupanu võimekus, sest ütleme, kui meil on ellujäämise küsimus, siis antke mulle andeks, aga isegi putka, mis on 3 meetrit pikk ja teine 2 meetrit lai või 3 meetrit lai ja milles on pisikene roodahi, mis on telliskividega ümbritsetud, ma jään ellu seal. Ütleme, ja see ei maksa ka miljoneid. Väga paljud meist saaksid endale muretseda mingid sellised kohad, kuhu meil on minna. Ja need asja me peaksime mõtlema. Me peaksime isiklikult oma nii-öelda selle strateegia läbi. Minu mõelest see, mida on, ole valmis, see voldik, mida on välja antud. Minu mõelest mul on väga hea meel, et see on, ta loeb enamasti üles need ülesanded, mida inimene peaks läbi mõtlema. Aga tänased uuringud näitavad küll, et väga vähesed inimesed on need uuringud tõsiselt võtnud või enamus inimesed ei ole. Ma küsin kohe sinu käest, Mart, et kas sina oled valmistatud? Jah, absoluutselt. Aga sina mul... Jah, selles mõttes mul on, ma olen nagu kuidagi terve mõistusega üritanud siia maani nagu elada. Mul on nagu ka mingisugused asjad, mis mulle nagu tunduvad, et need mulle nagu meeldivad, näiteks elavtuuli, eks ole. Ja seetõttu ka näiteks, kui ma nagu olen oma kinnisvara ostnud või endale kinnisvara muretsenud, siis ma alati vaatan seda, kus on need võimalused olemas. Liit ja kamin on sees. Just
nimelt pliit on sees ja kamin on sees ja sa saad joogivett kuskilt. Ja just et noh, et sul on nagu mingisugune selline autonoomne hakkama saamine olemas. Et noh, ma ei tea, kuidagi see on nagu niimoodi läinud, aga noh, just et kui me vaatame selliseid selliseid üldisemaid trende, siis ongi täpselt niimoodi, et noh, ma aegalt ka lihtsalt vanast harjumusest vaatan veel, lihtsalt põnev on vaadata kinnisvara kuulutusi, et noh, kuidas inimesed elavad ja mis turul on ja mis trendid on ja mida pakutakse. Ja siis ma leian, et isegi kui ma tahaksin praegu elukohta muuta, ükskõik mis põhjusel, ma ei saa seda teha sellepärast, et mul ei ole midagi asemele võtta sellele, mis mul on. Mul on oma keskküte, mul on oma see, noh, linnas oma keskküte, mida ma ise siis kütan ka oma puudega, kui vaja. Eks ole, mida ma saan maalt tuua, kui on vaja, siis mul on oma ka kaminad olemas ja noh, seal võib veel mõelda, et noh, ostsin maja, kus on nagu bassein sees, mida ma basseinine kasuta, aga ta on päris suur niimoodi, et mul on vaja, siis ma lasen ta vett täis. Näiteks, kui tuleb selline olukord, et ot, kohe hakkab midagi juhtuma, ma lasen ta vett täis, mul on vähemalt olemas vesi, mida vetsu panna. Noh, seda, sa mõtledki sellist asjade peale. Aga näiteks, kui ma tahaksin praegu või peaksin sealt ära kolima või tahaksin, nagu mul ei olegi nagu kusagile minna, sest kõik uued majad, mis mulle nagu võib-olla isegi meeldiksid, suured aknad, valged, kõik tänapäevased. No see on jätku suutmatud ohu just nimelt selles olukorras, millest meil saate teema täna on, eks ole, kas sõda puhkeb pooleteise, kahe või kolme aasta pärast. Jah, täpselt. Ja selles mõttes, näiteks minul on kodus kaks seljakotti. Nii-öelda need on utu tõmbamise seljakotid. Et kui ma saan aru, et mul on eluliselt oluline teha ennast raskesti kätte saadavaks. Ma tean, mul on mitu marsruuti, kuhu ma võin minna. Ma tean, kuhu ma suundun. Need ei ole kohad, kus mind ükski loogika võiks leida. Ja need on ettevalmistatud kohad. Ma olen võimeline miinus 15 graadiga täiesti rahulikult ellu jääma ja ma võin seal pikki nädalaid veeta. See tähendab, et ja selleks ei ole miljoneid vaja. Ma mõtlen, et see on lihtsalt, meil on õnneks sellist varustust müüakse meie sõjaväe nii-öelda üle, noh, surpluspoodides, matkapoodides ja kõik muudes. Ja meil on häid nõuandeid, meil on ellujäämiskursused, kaitseliitlased aitavad meid nõuannatega väga hästi. Seda, mis meid juba tegelikult olulisel määral päästab, on päris lihtne leida ja ma ütlen, et see ei ole kallis. Ja ma tegelikult väga nagu paluks inimesi neid asju tõsiselt võtta. Ja sellepärast, et üks asi, mida me nagu oleme harjunud filmidest nägema, on see, et kui tõsine jama nii-öelda lendab ventilaatorisse, öeldakse, et siis tuleb ikkagi helikopterid ja noh, tuleb sõjavägi ja toob värsket vetti ja toob toitu ja ravib haavad ja siis ühesõnaga, et sivilisatsioon tuleb mulle appi. Vastus on see, et tegelikult ei tule, sest et sivilisatsioon ei pruugi enam alles olla. Ja siin ongi, et mida sa siis teed. No kas sul on näiteks, kas sa tead, kuidas kasutada näiteks ravimtaimi? Mina näiteks ei tunne ravimtaimi, aga ma muretsesin endale sellise klotsi, kus on nende iseloomustus, pildid ja kasutamine ja kõik see, ühesõnaga see ABC, see teadmine on mul olemas ja see on raamatu kujul, ta ei nõua mul nii-öelda tarkvara uuendust, et ma seda lugeda saaksin. No ma tegelikult tooksin siia juurde ikkagi, et noh, vaata, see on see, me räägime, et noh, et mida me saame isiklikult teha, selleks on need bukleetid ja mida siis inimestele jagatakse, aga kui me noh, ikkagi, kui tuleb see suur, kui tulebki sõda, eks ole, siis mis määrab ära nagu selle, kas olukord laheneb või mitte, on ikkagi see nii-öelda suurte arvude seadus, kuhu me paneme kõik need inimesed, keda me nende uute ideoloogiate valgudes tahame sundida elama 15 minuti linnas. Täpselt. Mina tahaks seda sama küsida. Eks, et noh, kes ei tohi autot omadaks, aga millega sa siis lähed? Ühistransport ei vii sinna sinu, kas iga eestlase, noh, eestlasel vähemalt on mingisugune maakodu. Ühistransport sinna vii, kas hakkad nagu kasti rattaga või jala minema sinna, kaile hobuseid enam ei ole. Mind ajab tigeda see asi ka, et Eesti kaitseplaanides ongi arvestatud selline asi, et sõjaväeressurss on siviil inimeste poolt omatud sõiduvahendid, et sõjaväe tuleb, võtab sinu auto ära ja siis mida ja võtab ka sinu toiduvarud ära. Ja see on ju nädala toiduvarud. Kõik, mis on üle nädala. Minu mõelest on see, mul on raske nagu mõelda inimvaenulikuma asja peale. Ma saan aru, et vaenlase armee võib seda teha, aga sinu oma armee ei peaks niimoodi käikuma. See on esimene asi. Teine asi on see, et sellisel juhul mul on üks kõik, kes mind paljaks röövi. Mul on täiesti üks kõik. Ja ma küsin tegelikult enda käest seda,
kas ma tõesti peaksin minema kaitsma seda riiki, kes mind nii vähe hindab? Või kes mind ära kasutab? Kes mind ära kasutab? Ja mind ei kaitse ise. Ja mind vähimalgi määral ei kavatse kaitsta. Ja nüüd küsimus on, ja minu jaoks on see väga oluline küsimus, sest okei, relvahunnik võib mul olla, toiduhunnik võib mul ka olla ja kõik muu, aga kes, mis annaks mulle motivatsiooni hakata sõdima? Selle eest, et see selline nagu inimvainulikus jätkuks, absoluutselt kindlasti mitte. Minu mõelest strateegiline plaan kasutada siviilelanikonda niisugusel viisil ressursina, esmase ressursina, kaitseväe vajaduste rahuldamiseks on kuritegelik täiesti. Sest tegelikult kaitseväe ülesanne peaks olema meid kõiki kaitsta, eks ole? Just et tegelikult peaks olema riiklikud varud, eks ju? Oletame, mina olen see, ma olen see kut, kes mõtleb ette. Ma teen omale varud, eks ole, ma eotan nad siia, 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 nii edasi, nii edasi. Ja ma muretsin endale ka sõiduki, millega ma saan rasketas oludes pääseda siit ja saad läbi, eks ole? Ja siis tulevad minu armsad, eks ole, sõjaväe seda ütlevad, et täh, et sa lollel, et sa seda kõik endal meile muretsesid, meil ongi seda. Me jätsime kõik tegemata, eks ole. Jah, me jätame sulle nädala toiduvaru ja good bye tähendab, eks ole. No meil seljakotte otseselt ei ole, aga me oleme leppinud kokku perekonnaga, et me vähemalt on üks koht, kuhu me kõik kokku tuleme, kui ka para elekter, nii ja naane. Minul ei ole sellises vanuses inimesena olnud sellist võimalust endale seljakotti ja ma ei kujuta ette, et ma kuskil, ma ei ole niimoodi valmistatud, aga me oleme teistmoodi, me oleme ikkagi valmistatud. Aga see on väga õige, et seda peab võtma tõsiselt ja varud peavad olema. Aga no meie aeg läheb ka nii halastamatult, et ma ei tea täpselt isegi palju meil seda aega meil on. Aga ühesõnaga, nagu juba traditsiooniks on meil siin kujunenud, et lõpetame sellisel positiivsel noodil, et ma ikkagi tahaks uskuda ja loota, et lootust on. Et siin on juba saates kõlanud ka need siis olulised asjad, mis on olulised selle sõja ära hoidmiseks ja meil on veel lootust, ma usun. Ja väga suur roll on ka kristlaskonnal, nagu siin juba läbi käis, et tegelikult kuna need sõjad on kõik ju tegelikult nende vaimsete selliste asjade tulemuseks ju, et nagu siin oli, et kõik selle üle kohtu ja ebajumalate teenimise ja kõige selle tulemus, siis on ka lahendus tegelikult ju vaimne. Ja meil kristlastel on nagu üks ülioluline roll üritada tõesti ühendada rahvast ja meeleparandus, et teeme ühe lühikese veel sellise ringi siis, et mis... Et ma ikka mõtlen, kui Israeli rahvas ikka oli nii rappa läinud omadega ja ta oli tõesti surutud niimoodi nurka, et ta ei enam midagi muud ei saanud teha, ta parandas meelt, ta hakkas uuesti, saad aru, nad pöördusid Jumala poole ja siis Jumal tegi selliseid trikke, selliseid humoorikaid trikke, eks ole, nagu Gideoni armee seal on ju, et ehk siis... Väga võimalik, et me oleme ka jõudmas sellesse aega, kus ei jäägi enam muud üle, kui peame lootma, et Jumal teeb mingi ime ja Jumal teeb imesid. Mulle väga meeldib see, kuidas Gideon siis seda armeed, millest oli ainult 300 inimest järgi, jaotas 100 inimest sellesse mägestiku ahjaliku 100 sinna ja 100 teise. Ja siis ta ütles niimoodi, et kruusid ja tõrvikud, eks ju, kruusid varjasid seal seda tõrviku tuld ja siis ütles, aga nüüd sellel hetkel purustage kruusid ja siis lehvitage tõrvikud, midagi niisugust oli. Aga mägedes tekis selline kaja, et see kruuside purumenemine kõlas nagu mingite suure armee, mingite liikumine ja tule välkumine ja siis see mitmekümne tuhandeline või ma ei tea, kui palju kordi suurem vaenlase armee, nad lihtsalt põgenesid ja tapsid üksteist, midagi seal oli, ma nii täpselt praegu, ma Martsa võibolla tead paremini. Et selles mõttes, et me peame valmistuma loomulikult ette ja füüsiliselt ka on vaja tarkust ja kui ma ka mõtlen seda Joosepi lugu, et vaata, et praegu on selline aeg ka, et Jumal tõstab üles inimesi, kes oskavad administreerida ka neid raha ja kõike ressursse. Ja ma usun, et kui Jumal tõstab üles oma majanduse lõpuaegadel, kuidas see toimib, et on inimesed, kes varustavad, kes hakkavad juhtima seda varustust, nii et ka ülejäänud rahvas saaks varustatud. Et see on võimalik täiesti. Aga igaüks peab tegema oma osa. Ma usun ka, et igal ühel on antud nagu oma
roll, et nagu koguduses on erinevad inimesed, maailmas on erinevad, kõik ei ole ühesugused. Kui igaüks oma osa täidab, siis me olemegi nagu tervik ja üheskoos me läheme sellest võidukalt läbi ja ma usun, et me näeme ikkagi seda, kuidas Jumal paljastab asju, kuidas ta näitab õiglust ja kõik saavad teada, et Jumal valitseb. Ja ma jätaksin hea meelega viimase sõna Martile. Et aga üks teema, mida me ei käsitlenud ja meil ei ole ka seks aega, aga kui me räägime külvist ja lõikusest, siis lõikuse üks osa on see, et maailma, inimeste maailmas jagatakse praegu globaalselt ümber. Neid võimukeskusi, eks ole, see kõik on muutumises ja mis meil siis inimestena teha on, eks ole, kas kogudusena või ka siis lihtsalt kodanikena on see, et me peamegi nagu, ega meil ei olegi praegu hetkel, see on nagu, need on nii suured protsessid, mida meie ei suudagi mõjutada, ka ütleme Eesti riigi juhid tegelikult ei suuda niimoodi mõjutada, et me lihtsalt, meil on siin omad ülesanded nendes suurtes liikumistes ja üks ülesand on rahvana ellu jääda. Aga et just nimelt, kui me räägime sellest palvejõust ja sellest, mis toimub nagu vaimumaailmas, hoolimata sellest, mis praegu meile just kui tundub, mida meile manifesteeritakse, et sõda tuleb, eks ju. Aga nagu sa ütlesid, et kui on õige palve siis ja meile parandus, siis võib juhtuda ka niimoodi, et lihtsalt välgutad natuke tõrvikut, eks ole, kolistad kruusiga ja siis see Gideoni ja Jumal teeb ülejäänu, see Gideoni armee põgeneb, et need globaalsed või vaenlase armee ja et see globaalsed protsessid toimuksid niimoodi ära, et meie jääksime siin sellest puutumat, et meile piisaks sellest tõrvikust ja sellest kruusist, sest rohkem meil tegelikult ei olegi anda ju. Meil ei olegi rohkem, aga meil ei ole lihtsalt rohkem. Ja selleks olegi vaja, ei tea, kui suurt rahvakogu piisab ühest ustavast jäägist. Tõrvikud, kruusi ja meeleparandust. Aga see on väga hea kokkuvõte. Ma ütleks ainult seda siia lisaks, et me peame endale aru andma ja see on ka üks sõnum, mida me peame inimestele kuulutama meie ümber, et tegelikult reaalsus jaguneb kaheks. Üks on nähtav osa ja teine on nähtamatu osa. See nähtamatu osa ei ole mingite lollide vanamõttide ettekujutus või kuukiirede soe õhk või ma ei tea veinist või ma ei tea millest viirukist purju jäänud inimeste ettekujutus, vaid need on reaalsed asjad. Ja ütleks praktiliselt kõik suurkorporatsioonid, ka valitsused ja kõik, mis midagi üldse maailmas tähendab, arvestab nende jõududega ja toetub neile ja järgib nende instruktsioone ja nende jõujooni. Ja minu mõelest on väga hea, Monika, et sa ütlesid, et siin tegelikult muudetakse täna jõukeskusi maailmas. See on globaalne nihe. Ja tegelikult see sõda, mida Putin alustas, ongi senise maailma korra purustamise eesmärgiga alustatud sõna. Sõda. Nüüd meie mõtlesime selle kõige juures, me seda suurt narratiivi kontrollida ei saa niisugusel viisil. See ei olegi meie ülesanne. Aga meie ülesanne on vaadata, et meie alles jääksime. Sest nagu populaarne ütlemine tänapäeval on, et sõda ei otsusta seda, kellel on õigus või kellel mitte. Sõda otsustab ainult seda, kes alles jääb. Ja meie ülesanne on hoolitseda, et meie jääksime alles. See on esimene. Teine on see, et kuna reaalsus on kahe tasandine, eks ole, et see nähtamat on olemas, me ei tohi seda ignoreerida ja me peame oma maailmapildi ja oma tegutsemise selle alusel ümber hindama, sest see, mis on nähtamatus või vaimses sfääris, see mõjutab seda, mis on nähtavat ja see, mida me teeme nähtavas, see mõjutab vaimset. Et me peame endale aru andma. Teiseks on see, et meie elu siin maailmas on ühendatud igavikuga. Me oleme igal juhul igavased olendid ja see, mida me selles elus teeme, mõjutab igaviku, meie eksistentsi igavikus. Me ei kao ära, kui me sureme, vaid vastupidi, me oleme igavased olendid, kes on ühel oma eluetapil siin selles reaalsuses. Me oleme siin õppimas, eks ole. Ja võib-olla viimaseks vaimses maailmas ja siin ka nähtavas maailmas on käimas väga vihane konflikt. See on see, millest Piibel kirjutab.
ja ta räägib valguse ja pimeduse võitlusest, eks ole, ja me saame, me peame endale aru andma, et me oleme haaratud selle konflikti sisse. Nii nagu on see populaarne ütlemine, et kui sina tegele poliitika, kes tegele poliitika sinuga, kui me tegele selle konfliktiga, siis see konflikt tegeleb meiega. Ja selle tõttu me peaksime nagu loobuma nagu vaimsete asjade ainsat kitsast religioossest käsitlusest ja ütlema, et kui sa nüüd sellesse kirikusse ei kuulu, siis pole siin olemaski. Või noh, kunagi oli väga ilusas mingi telekompani firma oli pannud hulluma ja aja peale, et, noh, et kui siin siin ei ole, et siis pole siin olemaski. Niisuguse. See oli väga humoorikas vaadata. Aga ma mõtlen, et me ei saa niimoodi suhtuda, aga samas me peame aru saama, et need protsessid, need nähtused, need olendid ja nende mõju mõjutab meid kõiki, kas me tahame seda või ei taha, et meil on tegelikult eluliselt tähtis endale luua adekvaatne pilt sellest, mis vaimse maailmas toimub, selleks, et mitte elada lolliparadiisis või noh, jääda uskuma ainult seda. Ja see ei tähenda seda, et ma lähen nüüd, ma ei tea, ma ei pane tanki seisma sellega, et ma lähen sinu suitsutama, pobisema ja nii edasi, nii edasi. Aga me saame palvega panna palju suuremaid protsesse seisma. Ja kaasaratud need tankikolonnid, et need on väga võimsad asjad. See, mis on juhtunud ajaloo jooksul, mida ka korduvalt, muide näiteks teise maailmasajal kogeti, päris lahingutes, need on asjad, mis ei allu nagu ühelegi analüüsile. Meil on populaarne nendest mitte rääkida, sellepärast, et meil on just kui, meil on nagu, me kanname sellest nagu väidetavalt teaduslikku maailma vaadet. Aga huvitav on see, et need samad teaduslikku maailma proponendid, kuuludes väikesesse salaühingusse, lähevad õhtul kuhugi ja siis tõstavad käed üles ja kumardavad kurje vaime, nii et pole asjagi. Et selline nagu isenese või ka ütleme, sotsiaalne pettus või ütleme, see on skisofreeniline käitumine. Noh, me peaksime nagu enese huvides, alles jäämise huvides sellest loobuma. Need asjad on olemas, nendega tuleb arvestada, neid tuleb rahulikult ja selgelt käsitleda, sellepärast, et nad on hallatavad protsessid. Meie käes on võtmed, kuidas neid õigesti lahendada. Ja ma veel kord rõhutan, need on sama objektiivsed tegurid nagu korrutustabel. See, me ei satu religioossesse palangusse, kui ma löötan, et 2 × 2 = 4, mõtle, mul tuleb külma värinad peal. Me ei suhtu sellesse niimoodi. Aga samas, need on täpselt sama objektiivsed olemas ja nad on väga tugeva mõjuga. Et meil ei õnnestu nende mõjust nagu ennast väljapoole saada ja meie reaalelu otsused, kaasartud meie poliitilised otsused, peaksid arvesse võtma neid juujooni. Et see on nagu soovitus. Ma veel kord ütlen, et selleks, et seda neid järgida või sellest aru saada, ei pea olema religioosne inimene ja need asjad oma olemuselt ei ole religioossed. Aga siiski kurjusel on nägu ja nimi, kurjuse esindajatel on nägu ja nimi nii füüsilises maailmas kui ka vaimses maailmas ja samamoodi on ka valgusel nägu ja nimi. Et sellest me ka üle ei saa. Üks nimi. Üle kõikide nimede. Ja tõesti, see on tõesti väga hea. Aitäh teile nendega positiivsete, noh, nii võrd kui võrd. Aga see on tõde, see on reaalsus. Ja tõepoolest, et ma ütlen ka lõpetuseks siin meie vaatajatele. Ma usun, et me oleme kõik nõus, et me tõepoolest vajame ja palume armu Jumalalt ellu jäämiseks nii rahvana kui isikutena, kodanikena ja ma usun ka, et mitte ainult ellu jäämiseks, vaid ka selleks, et täita Jumala plaan ja Jumala tahe ja lõppude lõpuks ikkagi elada võidukalt, sest Jumal ja on meile lubanud. Koos temaga me oleme võitjad ja aitäh, armsad sõbrad, et te vaatasite ja kuulasite ja me kohtume taas.